Шупашкарта Опикасси ращине тата шкул бульварӗн сӑн-сӑпатне тӗпрен улӑштарнӑ. Тирпей-илем кӗртес ӗҫ «Пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата хула хутлӑхӗ» наци проекчӗпе пурнӑҫланать. Улшӑнусемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна тухса паллашрӗ. Тирпей-илем кӳмелли объектсене хӑтлӑлатма 170 миллион укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Хальхи вӑхӑтра шкул бульварӗнче проектри ӗҫсен 50 процентне пурнӑҫланӑ. Контрактпа килӗшӳллӗн кунта тротуарсемпе иртсе ҫӳремелли ҫулсен тытӑмӗ пулӗ. Шыв юхтармалли канавсен тытӑмӗн хатӗрӗсене йӗркелӗҫ тата ача-пӑча, спорт лапамӗсем, канакансем валли сакӑсемпе ҫӳп-ҫап пӑрахмалли ятарлӑ вырӑнсем, ҫутӑпа видео ӳкерекен сеть пулӗ. Тавралӑха хурӑнсемпе, улмуҫҫисемпе тата ытти йывӑҫсемпе илемлетесшӗн. Кунта уҫӑлса ҫӳрекенсем валли урамри библиотека пулӗ. Ҫынсем хӑйсен кӗнекине хӑварса вулас текеннипе улӑштармалли лапам та йӗркелеҫҫӗ. Шкул бульварӗнчи тӗп ӗҫсене хулан ҫуралнӑ кунӗ тӗлне вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Палӑртмалла, Шупашкар ҫыннисем шкул бульварне хӑтлӑх кӗртмелли концепцие хӑйсем сӗнӳсем кӗртнӗ. Кирлӗ, конечно, питӗ кирлӗ. Кунта ведь ваттисем тухса ҫӳретпӗр, вӑрмана та каятпӑр. Опикасси ращинчи тӗп ӗҫсене те авӑн уйӑхӗ тӗлне вӗҫлемелле. Ку объектри ӗҫсене виҫҫӗмӗш тапхӑрта ҫитес ҫул пурнӑҫа кӗртӗҫ. Кунта та проектра пӑхса хӑварнӑ ача-пӑча тата спорт лапамӗсене ҫӗклесси, уҫӑлса ҫӳремелли тротуар тӑвасси тӗпре. Хӑтлӑ хула хутлӑхне йӗркелесси проект вӑхӑтлӑ пурнӑҫланни Шупашкарта пурӑнакансене питӗ савӑнтарать. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Анна Центовская, Бахтияр Велиев.